Televidentenan, felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer inmenso pa nos ei atrobe hunto cu bosan pa comparti atrobe un rato di informacion, di entretenimento y cu un gratitud masha masha grandi pa boso compania awe. Nos awe ta continua treciendo informacion di loke nos pais ta pasando den. Nos ta den un fase ku realmente ta un eksperiencia grandi pa nos tur komo yu di tera, ami komo yu di tera adoptá, pasobra ki ta pasa? Mi ta bisa yu di tera adoptá konsiente di loke mi ta bisando tòg? Ok, kuidou. Pasobra nos tin diferente reto ku a bin kombiná ku kosnan ku a pone ku e responsabilidat di gobièrnu, di sektor privá, pero di nos tur kada un komo siudadano ta bira dòbel, tripel, paso nos tin un responsabilidat na promé lugá di sigui vela pa nos famia, pa nos pa nos bario, pa nos, e responsabilidat di kada siudadano riba kualke pais di mundu, pero nos tin un responsabilidat ekstra ku nos salú, ku salú di nos próhimo, kaminda nos tin ku ta vigilante, nos tin ku mantené reglanan. Anto poko poko nos a kuminsá bai manera di un konfiansa ku ai no ya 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 covid ta nos amigo kaba ke men nos a familiarisá kuné. Lugá nos ta mira ku sifranan a tin bia ta ta hende a kuminsá spanta pasobra sifranan tin un variashon poko distinto na loke regularmente e tabata komportá den nos komunidat. Anto esei ta un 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 yamada di atenshon pa nos no baha guarda shonnan. Covid ta un realidat. Masha kontentu ku tin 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 informashon ku tin un vakuna ku aparentemente ta funshoná. Laga tempu demostrá kiko realmente e kos ta bai bira, pero entretanto laga nos komportá vigilante pa nos salú, vigilante pa salú di nos famia i di nos próhimo. Entretanto tin mas kos ta pasa den nos komunidat i ta p'esei awe nos tin huntu ku nos Un di e integrantenan di nos Raad van Minister, di nos di nos Cuerpo di Minister, Minister señora Zita Jesus Leito, un di nos minister cu ultimamente tabata hopi den noticia. Señora Zita Jesus Leito, bon nochi, bon bini, danki pa ta hunto cu nos den nos programa. Un placer. Un placer di t'ey y un placer tambe pa por duna informacion na televidentenan. Corecto. Mi tin cu bisa cu siman pasa, si mi no ta hera, Nos a traha un afsprak ku señora Zita, ku su ku su ofisina, anto despues di esei a bin diferente desaroyo ku a pone ku e e e nòmber di señora Zita tabata masha hopi den publisidat, anto nos no por keda sin komentá riba un hecho ku tur hende tin su manera di pensa, tur hende a emití su opinion i nos ke konsultá opinion di señora Zita Jesus Leito, aunke m'atende na radio Ku señora sita pa motibu di e investigashon ku a inisiá tin un manera un commitment di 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 stilte pero den e kaso aki señora sita te na unda nos por tende kiko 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 a pasa ku Kenepa. Ya, bon loke mi por bisa ta ku bèrdat e notisia di dia ta Kenepa i den e kaso aki un rampa ku a traha pa por laga esnan desabilitá yega playa. Anto den e kuadro ei nos a duna un konferensia di prensa kaminda ku nos a duna informashon di kiko nos sa te ku awor aki. Mientras tanto tin un investigashon tumando lugá pa nos wak kon ta bai hasi i tambe nos a tuma nota ku hopi tabata e reakshonnan di pueblo di Kòrsou ku a rechasá hopi e parti di e rampa aki ku nan ta konsiderá ku e ta daña e aspekto natural di e playa. Anto esei na e momentonan aki ta den investigashon pa nos wak kiko ta bai hasi, anto mi ta kere ku ta na su lugá pa awor aki nos laga tur kos un ratu ketu pa asina e investigashon por yega na su final, anto ku nos por duna informashon bèk na pueblo di kiko nos ta bai hasi, kiko a pasa presis, anto pa nos por sigui dilanti. Ya. Tin mas o ménos un márgen di tempu ku ku nos por ferwagt ku e investigashon ta kla òf ot? Nos ta trata masha pa dentro di un par di siman nos por ta kla kuné. Anto nos ta buta hopi speed na dje pasobra nos sa ku tin hopi preokupashon tokante di esaki. Ya, ya. Aunke ya señora Zita a menshoná ku mester laga e investigashon kulminá, pero promé ke esei señora Zita pa nos pasa pa mas tema ku nos ke kombersá, tin algun algun ámtenar ku a haña un estatus. E estatus ta un sanshon, e ta un kastigo, e ta e ta nan lo pèrdè trabou? No. Loke ku esei mi a bisa den e konferensha di prensa tambe, loke ku nan ta yama den gobièrnu toegangsontzegging, ke men di ku bo no por subi e tereno di gobièrnu durante di e parti di investigashon. Anto pendiente di e resultado di e investigashon. Ke men di e no ta retiro, e no ta schorsing, E no ta nada di esei. E no ta un kastigu, no ta un medida disiplinario. No. Ok, ok. Ta ora ku kaba ta mira ta kiko a pasa i por ta un di nada tur kos ta ok, nan ta sigui òf ku tin sierto puntonan ku lo mester atendé. Ya, ya, Dus ya, ya. esei ta e parti ku ta tratando. Hopi hende ta pensa ku ta schorsing òf ku ta kita fe trabou, esei no ta e kaso, ta un toegangsontzegging e ta. Ya. Ke men di bo por drenta, bo no tin. manera pa por drenta na e bo kantoor te ora ku e investigashon kaba. Awor ku señora Sita ta menshona esei, mi ta kòrda, pero mi no ta kòrda e situashon, pasobra den e kuminsamentu di siman un parlamentario a bisa sinta den e mesun stul ei ku tabata style di un ke men di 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 ami ta bai usa un palabra pa mi hasiel e mas fásil, ma di un vengansa pasobra den pasado Ke men señora si ta haña oportunidad pa pa cobra bek un cos asina no tin algo tin algo ta clo e jammer cu mi no ta corda e situacion na cual e parlamentario referi pero pero tin algo cu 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 por ta un venganza di señora Zita por Ay ehemplo. no den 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 gobernacion no den e caso aki sigur cu no nos a anuncia kico a pasa y kico nos sa cu a pasa. y nos a anuncia tambe cu tin un investigacion. Anto mi ta kere como minister bo tin cu laga e investigacion cana, anto pa asina ey bo mira ta kico tin cu haci. En tin nada di haber cu venganza riba niun hende, as a matter of fact mi mi no sa tin venganza riba niun hende. Jammer ta mi mes falta pasobra awor aki mi a corda cu mi no mi no ni sikiera mi no skibi e situacion na cual e parlamentario a referi pero lo tabata interesante si. Pero en todo caso Ban spera ku E kos no ta funshoná asina. E kos e kos di mas importante na e momentonan aki ku lo tin tempu i ku lo bin ku un splikashon ku por satisfasé realmente kiko a pasa. Pasobra un dje kosnan mi no ta bisa, mi no ta papia di gobièrnu, mi ta papia di polítika en general ku nos pueblo a a a manera pèrdè un tiki konfiansa no den e sistema i mi ta papiando dje wor aki, mi ta papiando kos di e último tempunan. Tur hende ta referí na e tempunan di ántes, i ora ku bo ta bai buska den bo memoria, bo ta bo ta bai den e file, tur hende ta papia ku e tempunan bon tabata tempunan di doktor aya banda paso djei nan bin dilanti. Anto ke men, mi ta kere ku e e echonan ku a tuma lugá i ku no a bin klaridat, nos a yega di menshoná e problema ku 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 droga ku a pèrdè, kosnan ku ta pasa den banko i nada no ta bin afó. Anto e hendenan a kuminsá pèrdè un tiki ánimo di bisa, Bo sa unda nos ta biba? Anto mi ta kere ku bosan komo gobièrnu e responsabilidat òf mihó bisa e regalo di mas dushi ku bosan por duna pueblo votadó ta hustamente ata e splikashon aki ku mi tabata debe bosnan i i kisas ya mi no sa te na unda nos tin ku apliká medida. Ta yega un momento ku mester apliká medida pero si no a lo ménos purba pa no bolbe sosede. Exacto. Purba pa e kosnan, koregí e kosnan ku no a kana bon. Ami semper ta bisa, Kòrsou ta den un époka di kambio. No solamente den un kambio di époka, pero den un époka di kambio. I den e époka di kambio ei, mi ta kere ku a yega e momento ku nos mester kuminsá e e e e mind switch ei ku semper nos ta papia, nos tin ku kuminsá funciona manera paisnan mas grandi. Ke men e cuenta ki si, pero ya bo mi sa, nos a nos a mandele un waarschuwing. No, no, no. Sí. Kita Mi bay ta haci? Si, ban No, pero wak. mi ta kere nos tin cu papia den e direccion di solucion y di wak kico a pasa, a paso dicon bo ta wak kico a pasa pa bo wak kico bo ta bay haci. Anto kico ta e solucion tambe, pasobra pueblo ta para ta warda kico ta bay pasa cu e construccion riba e playa. Dus e parti ey bo tin cu laga analisa tambe, si ta un otro parti atrobe, analisa. Ku e ekspertonan riba tereno di arkitektura, tur e diferente aspektonan ku ta bin aserka, no pa wak kiko ta hasi. Dus ami ta pensa den solushon, mi ta pensa den sòru pa nos duna informashon i atendé ku e parti aki. Anto esei mi a pidi tambe pa nos traha rápido, ku e komishon di investigashon tambe traha rápido pa asina nos por bini denter di un par di siman ku hey, esaki ta e solushon. Esaki nos a mira, anto asina ki nos ta bay hacié. Anto sigur sigur tin cambionan pa den procedura cu nos tin cu hiba, pasobra e un cos asina ki no tin mag di pasa mas. Ya, ya, ya. Casualmente, papiando riba e tema aki y ya variando un tiki e direccion di e conversacion, un dia ayer of tanto ayer un dje dianan aki conversando riba riba e tema cu nos ta papiando, un hende a bisa Cu su miho intencion, aunke kisas atrobe no laga nos bolta blachi sigui bay den, pero un persona bisa, e problema ta cu si, e un hende di pueblo, mi no ta papiando di un colega ni nada, un hende cu nos tabata conversando riba e cuento, el a bisa e problema ta cu si ta tin mucho cos riba su cabes of riba su schouder, mi no ta acorda e frase exactamente, pero e ke mende en sentido cu despues cu señora Camelia Römer a baha cu tur eseinan, señora Sita a asumi Cierto responsabilidadnan acerca. Kico pone cu no for di momento cu señora Alcalá Wallé y for di momento cu señora Camelia Römer a baha no a nombra ministernan nobo? Anto e ta keda por ehempel primer minister cu tin tanto cos, refineria etcetera etcetera plus enseñansa cu no ta un cartera facil y awo tambe e otro situacion ta ripiti. Wak, e punto ta, anto mi ta kere bo a menciona, Prome Minister tin for di januari e funcion di Minister di Enseñansa tambe. Y ami for juli, cu ta tres luna awor aki, e funcion di Minister di Salubridad tambe. Nos nu dos no a scoge pa nada pasa, nos, ojalá cu nada no a pasa, tur hende tabata traha nan trabou. Pero na un cierto momento, ora bo tuma e funcion, pa haciele, bo tin tambe, bo tin cu wak e ora, ok, Un di e tareanan ta ban wak ken ta bay asumí e responsabilidat. Anto loke bo ta mira, espeshalmente pa motibu di e atmósfera polítiko, e manera ku kosnan ta, no ta fásil pa bo haña hisa un hende pone. Esei ta un di e puntonan ku ta hunga ròl hopi grandi den e totalidat aki. Anto mi por bisa bo ku nos ta traha riba e parti aki pa por pasa e funshon over na un otro hende. Den otro banda mi tin ku bisa bo ku e gobièrnu aki tin ta promé gobièrnu di 2010 ku a keda sinta su kuater aña e ta bin yega aki kasi. Mi ta spera ku nada no ta pasa ku e bèrdat nos ta yega te na final, te na e momento ku tin elekshon, te na e momento ku un otro gobièrnu sinta. E parti ei di kontinuidat ta un parti sumamente importante. Anto bo ta mira tambe ku den e kaso aki kaminda ku nos a asumí e responsabilidat, pero na e mes momento bo tin tambe un aparato ku ta keda meskó. Kua minister ku bin òf kua minister ku bai no ta abo komo minister ta hasi trabou, ta bo organisashon ta hasi trabou. Anto mi tin ku bisa ku VVRP den e kuater añanan aki mi a logra di edifiká hopi kos. No ta kla ainda. Tin hopi trabou mas pa hasi, pero mi ta kere ku na e momento ku elekshon bini, nos no sa kiko ta bai pasa, pero ku mi ta laga un VVRP mas mihó ku mi a bin ayer. Ku a bai dilanti den diferente kos. Nos a hasi diferente restrukturashon. Na e momentonan aki nos ta bezig ku restrukturashon, por ehèmpel, di obranan públiko. Anto esei ta pone ku na e momento ku bo ta bo tin kòntròl. riba kon bo bo organisashon ta kana i tambe ku den e diferente departamentonan bo tin un hefe, nan ta kana e kaminda, nan ta hasi e trabou, bo ta sinta ku bo management team, eigenlijk bo ta un lider di bo ministerio. Dus kiko ta pasa? Na e momento ku esei ta sosodé, bai un otro ministerio seka òf bai henter gobièrnu mes a seka, si bo organisashon di ambtenarij ta funshoná basta bon òf ta funshoná bon, abo eigenlijk ta un grupo mas baña pa bo haña mira ku nan ta manehá e kosnan bon, etsetera. I mi tin ku bisa bo ku loke ku mi a apliká akinan ta e dos, kada un ministerio tin un sekretaris general. Mi a bai seka e sekretaris generalnan, mi a bisa mi sekretaris general por ehèmpel di VVAP, mi a bisa e tin un kos aki, señor Puriel, manera nos a kana tur e tempu. Awor aki bo por bo por gewoon dal bai atendé e kosnan manera nos ta hasié semper, nos a palabrá kon nos ta bai manehá, anto awor aki nan mi ta bezig mas tantu ku e parti di salubridat. Pasobra esei ta pidi hopi mas tantu atenshon tambe. Bo por a mira un par di siman pasá ku a bini e parti di diskushon tokante di gastunan den remedi, gastu di spesialista, gastu di laboratorio i bo tin ku sa ta over di ke kos ta bai. Dus bo por a mira tambe ku nos hasi un presentashon splika asina ke kos ke sintá den otro ta papia kuenta ku remedi ta bai kaba, no remedi no ta bai kaba, ma laga e ekspertonan papia asina ke nos ta hasiendo. Anto bo a mira ku a bin un un silensio riba e parti ei. Anto asina bo ta manehá. Señora Cita Jesus Leito a konta ku kontak a keda den kontakto ku señora Camelia? Sí, nos a nos a papia un par di bia. Un di e kosnan ku nos a papia riba dje ta, i ora ku el a bai ku ora ta onverwacht el a bai, un ta gewoon el a sinta bisa e ta bai pero ta el a el a haña un problema den su partido mes, anto el a bai. Na e momento ei ami ku ta su remplasante i mi tabata minister di salubridat promé ku esei tambe. Dus e ora ei el a bisa mi, Bo sa, mi tin mi kabinete, pasobra kada minister ta bin ku su kabinete, keme ta bin ku su hendenan, banda di e organisashon e ta bin ku hende ku ta yud'é mas spesífiko riba e diferente partinan aki. E minister ta bin, e minister ta bai ku su kabinete. Ora bo subi komo minister bo ta bini ku sinku hende, señor Gruber, señora Gruber, tal hende, tal hende, tal hende. N'e momento ku mi bisa mi ta bai, mi tin ku bai ku tur mi hendenan ku mi a bin kuné. Den e kaso aki pa un eksepshon, dor ku e e kos tabata asina abrupto, m'a bai di akuerdo ku e minister ku bo sa laga mi ta tene bèrdat manera bo a pidi mi, mi ta tene bo kabinete un ratu. Anto esei m'a hasi. Anto e ora bo ta haña e ora ku e eksperiensia ku nan a nan ta tin i ku nan a traha ku e. Ta nan ta run de kos, no? No, nan ta run. E pa pa e ministernan ta wak tur kos. Korekto. Anto e ora ei m'a keda ku nan. Anto e ora ei nos a traha i nos ta trahando te awor aki. Ya. Anto awor mi ta bezig ta hasi sierto kambio. Oke. Ke men di ta esei ta e e manera. Anto dus, wak i ami kòrda ku mi tin vasto eksperensia den maneho. Ke men e kos aki pa mi e ta gewoon ta un kos mas aseka. Ya, ya. Naturalmente tin hopi issue, tin hopi kos. Anto eseinan nos ta bezig ta maneha te ora ku bini un persona nobo. Ya, ya, ya. Pa e parti por ehempel di remedi, señora minister, ta algo ku ta preocupa e poblacion, e calidad di remedi ku si generico ta mesun cos, y tendiendo tin biaha y lesando riba rednan social cierto opinion bo ta pisca cosnan ku por sona interesante. Wende ta bisa, mi a lesa riba Facebook un persona ku ta bisa, ku si apliká por ehèmpel un tratamentu ku remedi genériko nan no ta funshoná mesun kos ku e remedinan di sierto marka pa ekis motibu. Anto e persona kisas no ta haña e solushon na tempu òf E persona aki poko dia ta bolbe un rekaida, bolbe bira malu, paso e funshonamentu di remedi genériko, anto e ta bin resultá den mas gasto pa gobièrnu tòg, òf mester bebe e dósis dos bia. Ke nos por papia di esei? Paso hende ta krea sierto kosnan ku di tantu bia ku bo ta ripití, tin hende ku ta lesa i ripití manera lora, anto te asta aspekto sikológiko ta hunga un ròl ku tin hende ta bisa, no, mi ta bebe esun ei, e no ta hasi mi nada. No. Mi ta kere, mi ta duna bo un ehèmpel, no di fe den remedi, pero n'e tempu aya, den añanan ochenta, ku a bini e asuntu di produktonan genériko. Ke men di ku, por ehèmpel, bo ta kumpra un bleki di pineapple, e schijfnan di pineapple, bo ta kumpra e anasa. Anto, pa pa mas barata, bo ta haña e mesun anasa, pero den un bleki sin Sin etiket. Etiket. Gewoon etiket blanku, kla. Normal bo ta haña, bo ta mira fruta riba dje, bunita, kon e slicenan ta. Anto a bin e punto, pero esun ku mi kumpra esun ku no ta mustra mi e produkto, e ta mesun bon òf ki a pasa kuné? Anto ta resultá, anto a resultá tambe ku e mesun fábrika ku ta traha esun ku bo ta mira su etiket masha bunita ei, anto ku ta kosta mas karu. Te mesun fábrika ta trae otro. Dus mi ke bin awor bek ku esaki den e parti di remedinan genériko. Loke bo ta ripará den nos pueblo ta biba e pensamentu ku genériko ta ménos anto esun di marka ta mas. Anto e parti ei ta un di e partinan ku den e totalidat ku e minister promé ku mi a traha riba dje pa loke ta trata bahada di gastu, esei ta un di e promé puntonan ku nan a traha riba dje, e maneho di supstitushon di remedi. Ke men, rònt mundu nan ta bezig ta bai mas tantu den direkshon di genériko pasobra e ta mas barata, ma laga e peritonan tambe, e ekspertonan ku a traha riba esaki ta bisa bo tambe ku eigenlik esun ku tin marka hopi bia ta produktonan ku ainda tin nan copy, como ta bisa e no a no pasa e periodo cu nan ta bira comun y coriente, manera nan ta bisa over the counter of un cos. Anto esnan generico ta mesun bon. E parti ey den cabes di hende bo tin cu bay duna e informacion, demostra, anto e poco poco bo ta haña e cambio den nos comunidad tambe. Pasobra den hopi comunidad nan a bay over riba esey, anto el a nifica un bahada drastico den prijs di remedi. Banda di esey tabata tin tambe, of tabatin, tin e diferente medidanan cu e expertonan cu a traha riba e parti aki a bisa cu mester haci. E parti di substitucion di remedi, esey ta uno. E parti di wak kiko e dòkternan ta preskribí, wak ku nan por wak kon nan ta preskribí remedi, evitá ku bo ta bo ta duna dimas remedi, pasobra a konstatá tambe ku hopi hende tin remedi, bo ta tin bia bo mes ta haña remedi, mi ta kere bo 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 por wak esei serka bo mes, ku bo haña remedi pa motibu di un òf otro kos ku bo ta sinti, pero bo haña un, dos. Bai un zalf, baña un koe bebe, baña algo mas, ke men por ta un solo ta ta ok. Dus nan ke wak tambe e parti di kon ta preskribí remedi. Es parti tambe. Ke men di ku ta bini e ora un kombersashon tambe den e hendenan ku ta atendé ku esaki pa asina ei bo por trese un balansa tambe. Dus e tipo di kosnan ei nan a tuma komo puntonan di akshon pa hasi, anto awor aki e kosnan a kuminsá bini na vigor. E parti tambe kaminda ku bo tin ku registrá mas tantu remedi genériko posibel, esei tambe ta un otro parti. Dus asina bo ta tin diferente kosnan ku awor aki bo ta mira ku e diskushonnan a kuminsá baha, anto tur hende a bai bèk pa bai wak, oke, kon nos ta hasi, kon nos ta hasi pa nos bai e preisnan di bèrdat. Pasobra na e momentunan aki nos e e parti di remedi aki ta 110 mion florin pa aña i subiendo. Ke men di bo ke bo ke bah'é, anto loke ku a bisa ta ban bah'é ku 30%, ban kita 30% afó. Anto asina e poko poko ke kosnan ku nos ta hasi, baha e uso di remedi, anto lòs fei tur e kosnan aki, te ainda salubridat ta basá riba ban operá, ban bebe remedi, ban hasi tur e kosnan pa nos kura malesa. Anto e tin ku bai bira ban buska pa nos ta mas salú. Pasobra ku bo ta mas salú, Bo no mester di tantu remedi. I nan ta konstatá ku kompará ku mundu, nos ta usando demasiado hopi remedi pa kabes di e pueblo aki. Ya. Mi ta kere ku si nos ta hasi un investigashon, ami no ta dòkter, mi no, pero pa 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 simplemente e ta un apresiashon ku ku kualke hende por sak'é. Mi ta suponé ku, por ehèmpel, nos tin un konsumo di remedinan pa preshon masha grandi. Pa e motibu ku nos tin un problema di sobrepeso den nos komunidat masha grandi. Anto nos a nos a siña biba ku sobrepeso i ta parti di nos kultura. Anto akinan mi ta kere ku e énfasis mester bai hustamente den no solamente pasobra krea konsenshi, tur hende ta bisa no mi ta bai traha un programa di konsientisashon. E intenshon por ta masha bunita pero pa e surti un efekto E ta tuma tempu. E si, pero e mester ta traha ku un sentido profeshonal, na no pasobra Herman Gruber ta para papia di di preshon, tur hende ta bai kuminsá traha riba su preshon. Tur e kosnan ei ta rekerí Di dedikashon. Anto e mi semper manera nos tabata bisa den nos programa di salú, ku lamentablemente nos mester a parele, pero nos ta bisa, abo mes ta responsabel pa bo salú. Prevenshon ta bo desishon. Si bo mes no ta tuma e promé paso pa bo bai buska konseho profeshonal pa bo hasiel di un manera sistemátiko, difísilmente bo por haña resultado. Anto esei ta un dje kosnan ku e parti preventivo ta masha importante. Señora Minister. Otro kos ku tambe semper nos a keda papia ku señora minister mes nos a papi'el mas ku un okashon i mi ta suponé ku entre otro covid lo por a surti un efekto pero e pobrecito covid pa malo ku e ta tur hende ta tira tur kos riba covid e ta malo si pero señora minister e parti ku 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 nos a papia un biaha hopi tempu pasá di di nos aero nos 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 aviashon ku tantu paso mi ta mira por ehèmpel Ora ku mi un doló den mi kurason, paso no muchu tempu pasá mi ta tin un entrevista ku señor Ribeiro, tempu ku por fin el a haña su vergunning pa kuminsá bula, no a pasa nada ku ata e avionnan na tera ei, apenas nan ta bula de bes en kuando San Martin etcetera. Pero mi ta suponé ku su plan, no solamente su business plan, pero su plan di kurason di por konchale mas hasi un kos great pa Kòrsou, un bon negoshi pa mi, why not, awor lugá El a keda. Pero en todo caso, tog nos problema cu aviacion ta sigui bira un handicap pa Corsou. Con leu nos ta kesi? Wak, loke loke cu nos a haci, manera bo sa, nos a haci e ICAO audit. Mi ta acorda, si. Nos a pasa e auditoria, anto a mustra cu kico nos mester drecha. Nan a keda traha riba dje. I men di e partinan ei ketu bai ta, nan ta trahando riba dje, ta prome. Di dos, e parti di e entrenamentu di e hendenan, e inspektornan ku tur. E parti ei, dor di covid, ya, mi tin ku duna falta na covid, e biahamentu a stòp. Te men di bo ta haña e ora ei ku loke ku ta ofresé mundialmente awor aki na kursonan ta hopi kos virtual. Anto, en todo kaso nos no a stòp di traha riba e partinan ei. Dus, asina ku kosnan bira otro atrobe, Bo por sigui ora e partinan di e entrenamentu mas físiko, e simulatornan ku nan mester bai ku tur e kosnan ei, pero miéntras tantu nan ta trahando riba e parti dokumentashon, sòru pa tur kos ta na òrdu, pone tur kos di tal forma ku asina ku habri nan por sigui. Anto loke bo ta mira ta ora asina aki ya kaba nos lo ta ta hopi mas leu pa nos bisa nan bin wak trobe kontá na nos ta para. Esei ta un parti. Di mes, nos a bisa, ora bo ta kaba ku e ouditoria grandi ei, anto ku bo a hasi e kosnan, tin hopi kosnan ku a wòrdu mandá kaba pa hoofdkantoor di ICAO. Dus esei nan a sigui traha riba dje. Personalmente mi ta mi ta mi tabata spera ku na final di e aña aki nos lo ta ta kla ku e kos aki. Pero mi ta kere le ta dura algu mas pa den otro aña tambe. Anto pa nos por e ora ei sòru pa nos kosnan ta na òrdu pa pidi tambe e atministrashon merikano bini akinan. Pasobra Hesus nos tabata pensa i i anhelá pa nos kaba ku e parti aki. Ya, ya, ya. Komo komo mandatario, señora Sita, i i mi ta suponé ku den boso partido bosan tin aspirashon pa e próksimo elekshon? Tin aspirashon pa partisipá den próksimo elekshon? Tur partido polítiko. Di mes, di mes. No, puntra mi ta puntra. Nos, nos, nos sigur, pasobra nos a traha hopi duru i nos ta ta mira tambe e resultado i naturalmente komo partido polítiko ta p'esei bo tei bo ke pa bo por ta den gobièrnu pa manehá i pa trese kambio fruktífero i eksitoso pa pais. No, e pregunta paso mi no por asumí, ami ta puntra paso mi ta papiando ku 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 un dje kabesnan di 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 organisashon. Awor, no, e pregunta ta bini pasobra e reto ku ku mi ta kere ku tur polítiko rònt mundu, no ta solamente na Kòrsou, pero ta hustamente di por surpasá e konsekuensianan ku Covid a trese kaba, pero ku nos ainda nos no sa kiko ta bai pasa. No. E vakuna a yega, ta tin un vakuna poko tempu pasá ku derepente ey want'é paso en ta bon. Nos ta spera ku esun aki ta funshoná. Nan ta bisa e kompania tin tin fama di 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 ta un kompania eksitoso, bien sa. Awor den e kaso aki bosnan ta premirá por ehèmpel. E e e forma alternativo kon nos tin ku goberná Kòrsou den futuro, paso si nos mes komo famia tin ku kuminsá planifiká kon nos ta bai hasi pa biba e mu e e mundo nobo aki, gobernashon, mi ta kere ku kualke struktura, poko dia pasá nos tabata papia na manera di wega pero ku ta un realidat ku tin partidonan ku ora ku elekshon yega nan ta kue e e e e plan di gobernashon di di kuater sinku aña pasá kambia e nòmber pone 2000 ta e fecha ku ta ta i bolbe kambia dos tres kos en dje ke men nos tin ku reinventá algo ku ta pas den loke e realidat ku nos a bai konfrontá pasobra turismo mas ku nos ta habri mas ku hende kuminsá bula bèk pa nos bolbe na e turismo di 2019 e ta bai pasa hopi tempu ke men nos tin kuminsá pensa ku turismo No ta bai ta e mesun kos di antes. A lo menos mi ta kere ku algun dies aña minimo. Pero e manera di atendé di nos ku nos, e manera por ehèmpel mi ta kòrda e krisis di por a konvensé e hendenan di un diesdos i mei por siento ku e hendenan tabata bisa pero dikon? Anto e tabata un tarea difísil. Kon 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 boso ta premirá e formato nobo di goberná? Wak, ami ta kere bo ta mira ora aki kaba. Nos a demostrá ku e krísis aki nos a maneh'é. E no ta fásil pasobra ta huntu nos a maneh'é. Ta ta pueblo di Kòrsou, nos manera di hasi kos, nos vishon pa pa por a hasiel, nos ekspertonan ku a traha. Keme nos a demostrá ku hasiendo uso di tur hende huntu nos a yega. Nunka promé, i mi tin diesshete aña den polítika, mi no a mira un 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 konhunto asina aki manera awor aki ku nos ta traha pa por a tene nos pais mas safe posibel. Anto e mi ta kere esei ta un ehèmpel pa hopi kos. Mas siña for di for di e e e krisis ku nos a pasa den aki ku tabata nos a sali for di un lockdown kompleto kaminda ku bo ta tin plachi di dia anochi bo tin ku ta na tempu na kas. Un kantidat di kos. Bo bo por bo por sinta ban di otro seka seka, bo tin ku wak, bo tin ku tene distansiamentu. Ma eksperenshá esaki, aunke kon duru e ta, m'a mira ku nos por. Anto ku nos por trese kambio. Nos a hasi hopi kos, hopi kambio di lei den rèkòrt tempu, den un siman, tene ki e kos aki mester bai den lei, ban, tap, trae, hasi kiko. Ke men di Cambio di ley masha lie mes. Bo a haña cu reunionnan cu bo mester a tene, pero cu bo ta hacié virtual, sinta na cas. Hendenan trahando na cas, dunando e e parti di ki m'a haci, dunando cuenta y razon. Esaki ta e trabou cu m'a haci, tal cos, tal cos, haci afsprakennan. Sòru pa cos sosodé. Ke men di nos por. Anto mi ta kere esei ku nos a siña, nos tin ku keda kuné i sigui kuné den e pais òf e e manera nan a bisa e normal nobo, pero mi ta kere gewoon ta e sistema di bida biba nobo ku nos ta bai aden. Pasobra ni maske ku covid bai, bo ta bai keda ku sierto kosnan i e e parti di e kosnan ku ta bin despues tambe. Sí, ta p'esei, na esei mi ta referí, pasobra tin mas kos, e kambio den ekonomia mundial lo keda, lo keda si. Anto bo sa kiko tambe, bo ta ripará ku durante di covid bo a ripará tambe ku bo por biba ku ménos. Na e mes momento bo a mira ku tin hende ku no ta tin nada mes, anto ku mester a haña yudansa. Ke men di e kosnan ku hopi aña a keda skondí. Of ku no a keda ku solushon na den e covid aki ta tur kos a sali. Anto kaminda ku nos a kumbe decha esaki bo tin ku wak miho, akinan bo tin ku hasi tal kos, nos mester responsabilisa nos mes mas tantu. Mi ta kere ku covid lo bai trese tambe ku nos e manera di traha tambe ta bay cambia. Pasobra mi ta kere cu lo bo bay haña cu tog ta bini e parti cu hopi tempo nos ta papiando di dje di flexibilisa trabou. Ke men di cu bo ta keda cas, bo ta keda cas por ta bo ta traha tres be pa siman na trabou, dos na cas of tres be na cas, dos na trabou. E tipo di cosnan ey. Of menos ora na trabou haciendo mas na cas. Hopi di e kos ei ta bin kambia. Ami konosí un persona pafó di Kòrsou ku e ta traha den den segun mi ta marketing òf algu i dispensa pa motibu di covid. Nan a lag'é trahando na kas. Awor a resultá ku poko dia pasá mi papia kuné di ku mi ta hasi kompania a entregá e edifisio ku tur kos, paso 70, 80% di e personal ta bai traha for di kas. Ke men nan a bai den un ofisina chikitu, e kompania a sigui ku su mesun trabou, pero kada ken for di su kas. Señora Zita, nos a bai pa un pausa. Ora ku nos ta bin bèk nos ta kontinuá. Mi tin un pregunta interesante kinan. Señora Zita Jesus Leito kaba di bisa tin diesshete aña den politica. Ora ku nos bini bèk, un pregunta simpel, simplemente pa tende su opinion. Djis nos ta bèk. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lap de Met na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lapdemet dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lap de Met, Lap de Met ta yega serka bo. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid 19. Sin baha fo'i bo auto bo ta duna e ultimo ayo i famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Señoran nos a bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou kombersando ku nos invitado djawe señora Sita Jesus Leito, minister di entre otro tráfiko, transporte, awendia di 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 salubridat, di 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 masha hopi kos. Nos a yega na bosnan danki na Bon Preis Appliances aya na Weto number seis ku un kantidat inmenso di kosnan pa hasi bo bida mas fásil. Ato nos a trobe na Bon Prijs na Weto 6. Awe mi kere kombersá algo di nos coffee maker. So natural si bo tin ku keda kas pa e corona bo tin ku traha bo mes koffie dushi na kas kon ei. Anto esakinan ta nos coffee makernan. Nos ta kuminsá fe asina ki bo ta haña la kaba ya kaba di dies cup bo ta haña por ehemplo un coffee maker kinan kompleto ku tur kos pa 35 florin. Bo despues bo ta haña esunnan tiki mas grandi, esaki nan ta bai te 12 cup. Bo ta haña nan pa enan soltero of e famia chikitu di sinku cup, si bo no ke traha hopi kofi. Bo ta haña mara esaki tambe ta un ku nos ta bende hopi, esaki ta bin ku su kos di stainless steel, ke e por e por kontra un golpe, ke no tin preokupashon ku e glas a kibra. Bo ta haña su ruman, ta mesun grandi tur kos, pero di glas. Despues natural mara tur kos nos tin e kolónan na moda, bo ta haña mara e koló kòrá. Color preto, color blanco, tur awor aki kebe nos tin un seleccion di coffee maker hopi hopi grandi aki nan na bon prijs. Pasa aki nan libremente y wak bo coffee maker, rice cooker of bo mixer grandi nan. Laga nos bisa te un otro bes na bon prijs na Weto 6. Na nomber tambe di Bon Bini Supermarket. Dikon nos ta rekomendá Bon Bini? Pasobra Bon Bini tin algu spesial, su servisio, su manera di duna servisio. Si mi ta bisa ku Bon Bini tin hopi mas kos ku otro supermarket, no ta bèrdat. Tur supermarket tin praktikamente mesun kos, un di un marka, otro un di otro, mayoria tin di tur, e variedat ta mas mas o ménos mesun kos, pero e diferensia ta e manera di duna servisio. I einan Bon Bini ta gana tur, pasobra tur hende ta sinti na kas. Bon Bini tin ademas un personal sumamente amabel ku semper semper ta ei pa duna bo e servisio manera abo ta desea. Bon Bini Supermarket paso Bon Bini ta bo kas. Si señor. Na nomber tambe di Labdemed, Laboratorio de Medicos, un organisashon ku a lo largo di su añanan di eksistensia a demostrá su kompromiso ku e palabra Konfiabilidat, esei ta importante pa nos, konfiabilidat. E kadena di salú, e kadena di kuido Tin diferente step importante, pero un di esnan, un di esnan mas importante ta hustamente e diagnóstiko. Kaminda e dòkter, e pashènt, e famia, tur hende mester tin konfiabilidat riba resultado pa enkaminá e proseso di sanashon. I ta p'esei nos ta rekomendá bo e uso di nos servisio paso ademas di e palabra konfiabilidat nos tambe señora Sita a bisa awor ei fleksibilidat, fleksibilisashon. Wèl, awendia nos ta bai duna bo servisio te den bo kas pa asina bo tin e servisio mas serka di bo. Si bo no por yega serka nos, nos ta yega serka bo. Labdemed, Laboratorio de Médicos y na nomber tambe di Agencia Funeraria El Señorial, un organisacion cu canando cu tempo tambe a sa di implementa un servicio cu ta mas sigur, mas safe, cu ta mas confortabel y hustamente den e tempo di Covid nan aki caminda tur hende ta purba di resguarda su salud, nos tin e compromiso di duna cumplimento na e reglamento, na e stipulacionnan di gobierno y ademas haciele di un manera mas cómodo caminda tempo ta hunga un rol fundamental pa bo bay bishita e famia, pa bo duna bo condolencianan, cumpli cu bo consenshi, despedi di e difunto di un manera cómodo y ademas sumamente sigur den nos drive-thru. Bo ta pasa cinco, bo mester baha fo'i bo auto y asina aki nos ta mantene nos manera di duna servicio cu respet pa tur nos clientenan, pa e difunto su memoria y pa tur nos bishitantenan. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo y respet. Señora Sita, nos ta continua cu mas di nos entrevista, di nos conversacion, mas cu un entrevista, caminda señora Sita Jesus Leito a bisa cu e tin diesshete aña den politica. Mi ta corda cu den un programa cu nos ta tin, no, tin un hende nobo ta bay drenta den par, un hende, pero nan no kier a bisa que no, nos ta bisa un hende cu ta bin for di sector bancario, for di sector, mi ta corda cla cla e cos aki, den un entrevista. Anto, M'a tende un persona papiando un biaha na radio y a bisa, a duna un expresion cu mi ke pone, mi ke puntra e e e ki señora Sita ta pensa. Diecisiete aña di trabou den politica. M'a tende un hende bisa politica ta malagradecido. E ta berdad? Cu bo mira cu e reaccionnan cu bo ta haña tin bia riba cosnan cu bo a haci of trabounan ku bo ta hasi òf kualke ekspreshon tambe i vooral manera awor akinan den e parti di e problema di e asuntu di Kenepa ei anto bo ta mira ku eigenlijk nunka nada no ta bon pero ami ta saka hopi satisfakshon for di e servisio ku mi por duna na pueblo anto ku mi por usa tur mi abilidatnan konosementu i kapasidat pa por hasi e trabou. Anto m'a demostrá kaba, m'a demostrá den sektor privá i m'a demostrá den sektor polítiko tambe. Pasobra ta hopi ta e kosnan ku mi haña e oportunidat di por a hasi, kosnan úniko ku niun hende otro no ta haña chèns pa hasi. M'a hasi un referèndum, organisá un referèndum den Bestuurscollege na 2005 i despues di esei m'a organisá e referèndum tambe na 2009. M'a kana un proseso masha masha ku mi tin mi tin mi ta sinti gran satisfakshon i un honor ku mi por a sirbi pueblo dje manera ei pa nos sali di e resultado di e referèndum di 2005 kaminda ku pueblo a bisa mi ke bira pais outónomo ku mi por a traha kasi sinku aña riba e proyekto ei pero tambe hasiendo otro kosnan pasobra mi tabata diputado di asuntunan general i tambe asuntunan konstitushonal dus mi a haña hopi eksperensia di gobièrnu durante dje añanan ei. Pasobra ora bo mita tin tur departamento, departamento di personal, departamento hurídiko, departamento di archivo, departamento di data, tur e lokenan ku tin di haber ku e parti general. Anto m'a siña hopi fe di esei, siña konosé gobièrnu tambe den e añanan ei. Anto despues di esei mi bai den parlamento i awor akinan mi ta minister di salubridat. Na december di 2016 te cu maart 2016, 2017, pasobra e gobierno a sinta masha masha tiki. Despues fecha tempo di mei 2017 te awor aki, minister di VVAP, un ministerio sumamente interesante y caminda cu mi por a duna un gran aporte tambe, hopi cos a cambia y drecha. Anto awor aki for di juli dje aña aki tambe atrobe bek Minister di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa. Ya. Un biaha mi a tende un politico y mi a repiti e cos aki na diferente ocasion, pasobra mi ta mi en berdad tin biaha nos tin cu wak e cosnan den balansa y y di un manera transparente. Pasobra tur politico ora cu nan ta den oposicion tur loke otro banda ta haci no ta sirbi y ora cu e cos bolto semper tin un excusa pasobra mi a yega di Konfrontá situashonnan diferente na e mesun persona ku a pasa tantu den oposishon komo den polítika i i i i en por a bin kla ku e kontesta. Paso tin tin bia anto loke mi ke ripití ta un biaha un un eks polítiko ku a bisa mi un dia pasobra mi a bis'el tal i tal kos no ta bon dikon e di ku mi señor Gruber ora ku bo ta asumí un responsabilidat komo mandatario Bo tin ku wak bon paso tempu ku mi tabata banda pafó te hasta mi mes koleganan di partido, diputado, mi tabata bisa pero kon por ta posibel ku e hòmber no ta regla tal kos, un kos asina fásil. Despues ku mi a bai sinta pa kolmo riba e mesun stul ku e tabata sintá, mi a ripará kon difísil e situashon ta. Hopi bia kosnan ku bo ke hasi sea lei no ta permití òf tin un algu ku hopi bia bon por splika. Pero e kosnan no ta bai dje fácil. E ta kosnan ku mi por kere. Pasobra historianan ku nos a tende a lo largo di tempu, den e kontakto diario ku mi señora Sita mes, mi sa kuantu bia mi a yega di entrevist'é i den e mesun rosea mi por a menshoná mil nòmber di tur sorto di tendensia i partido. Anto bo ta tende kosnan ku hopi bia ta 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 entonces nos mester ta en bèrdat si nos ke ta krítiko ta e mihó kos ku un pais por tin, un pueblo krítiko. Pero. Krítiko ku ku hustisia. Si mi ta bai kritiká, laga mi hasi mi tarea promé di investigá, laga mi hasi mi mi trabou, anto mi tin argumento. Pero lamentablemente awor ku e retnan sosialnan ta ei, no, mi no ta defendiendo e posishon di señora Zita Jesus Leito na e momentunan aki, mi ta pasobra mi tambe tin mi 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 inkietudnan i ta p'esei mi ta bisa, laga e investigashon i e kos di mas salú ku tin duna tempu, pero pa nan presenta un explicacion aki poco rato caminda pueblo por keda satisfecho. Pero nos mester cuminsa sali de e antagonismo cu nos ta biba cu tur cos mester ta cla, un bleke yen cu piedra pa tur dia benta piedra sin pensa, sin papia, sin puntra, atrobe no ta papiando di e caso especifico aki, mi ta papiando di hecho cu si politica en berdad ta e ta malagradecido, manera un hende a yega di bisa den un programa. Sí, pero mi ke bisa bo sí ku e e echo ku mi tabata den sektor privá tambe pa hopi aña i den posishonnan tambe hopi altu, mi no por a kere ora mi a drenta polítika ku ta asina e polítika tabata, ni tampoko ku ta asina e kosnan ta funshoná. Pasobra ora bo ta para pafó, p'esei hopi bia mi ta komprondé ora hende ta kritiká, pasobra nan no ta komprondé ta kiko nos ta pasa den òf kon komo mandatario kiko bo ta haña bo kuné i kon bo tin ku manehá pa bo por sobrebibí. Mayoria hende no ta sobrebibí den polítika. Mi por komprondé ku pa un persona ku kisas nos sistema di polítika por permití un persona bai sinta den parlamento te hasta di un manera fácil, tin hende ku no a gana muchu voto i tòg bai sinta den parlamento. Mi a bisa poko dia pasá ku tur responsabilidat mi a bis'el ku tin hende ku a pasa den parlamento ku niun hende ta kòrda mes ku tal hende ku tal hende tabata parlamentario pa un trabou, pa un prestashon asina pober ku tin den nos historia di parlamento ku hende a hasi. Pero señora Sita trahando den un sektor privá manera señora Sita mes a bisa den un posishon haltu, Bale la pena e cambio tin biaha di cambia un sector caminda sinkor ya si orasita ta rumbo pa cas y cu un salario cu ta permiti bo biba manera bo ta verwagt despues di estudia pa bay cambia den un cos cu tanto al ups and downs. No, mi ta kere caminda cu mi tabata y caminda cu mi ta ta na diferente compania na cabes. Bo ta mira ku tòg òf òf den den direkshi di diferente, anto bo ta mira ku eigenlijk no tin diferensha entre di e posishonnan ei anto ku e posishonnan aki. Ah si? Pasobra ta posishonnan di maneho nan ta. Oke. Básikamente eigenlijk bo mester tin un manera ku bo ta midi prestashon a base di kon bo ta manehá, pero den e kaso di gobièrnu e ta muchu mas kompliká. Pasobra ku bo ta trapa un kompania, bo sa ku ta ta mi ta trapa banko por ehèmpel. Pa banko bo sa ku bo tin ku sòru pa bo presta i ta splika pa bo tene ki bo tin ku sòru pa bo hal e kosnan aki. Anto e ta e kompania ku bo, bo ku bo klientenan. Mi tabata na seguro mesun kos. E kompania ku bo, bo ku bo klientenan. Pa sòru pa e kompania por bai dilanti i hasi ganashi. Na gobièrnu bo tin bo ku bo organisashonnan, bo aparato públiko ku bo tin ku traha kuné, anto bo tin hinter pueblo i parlamento i promé eilandsraad ku ta para wak ki bo ta hasi, dikon bo ta hasié, hopi hende tin koe bisa over di e kos ku bo ta hasiendo, bo tin ku tene kuenta ku interes general muchu mas otro, dus e ta e ta hopi diferente. Anto of mas mas di bisa mas compleho anto esey mi ta gusta pasobra bo ta siña no wak solamente por ehempel den e interes di banco of e interes di seguro of na e otro compania cu mi ta ta interes di bo compania di telefon bo ta bo tin cu wak. Ok, mi tin VVRP, pero ora mi wak VVRP ku ta ban wak terenonan, ban wak aviashon, ban wak e parti maritimo, ban wak kiko tin ku hasi ku e parti trafiko. Mi kende ta hopi kos. Esei ta otro, pasobra bo einan nunka bo no por wak, ok, mi ta papia over di trafiko awor, mi ta bin traha riba outo so. No, bo tin ku traha riba e kaminda, e hende. E e e keuringslokaal. E keren di hopi diferente kos, anto kua desishon ku bo tuma bo tin ku kòrda ku bo ta trahando pa henter pueblo. Ya, ya. Señora Sita, nos ta yegando na final i tin algun te bon den tantísimo kos ku nos tin pa kombersá. Tin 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 kosnan ku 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 hopi biaha, un di e kosnan ku mas a bin na remarke den e último tempunan i ta algu ku periódikamente ta sosodé. E asunto di nos kayanan ku ta hopi di nan ta un estado ami ta kere ku si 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 mi a mira bon tin tiki kaya dañá pero hopi dañá tin biaha bo ta haña ku tin hopi kaya dañá pero den un estado ku ainda por pasa pero tin kayanan realmente ku e estado ta realmente deplorabel ki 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 nos por ferwagt? Laga mi bisa bo asina aki hopi kos ta data. Hopi kos ta data ke men di informashon di kiko nos ta papiando di dje. Nos tin mas o menos 260 kilometer di kaminda riba e isla chikit aki. Bo por bisa ku 70% ta bon te òf ni bisa normal te hopi bon. Bo tin un 30% ku ta hopi malu. Korekto. Ke men ta ta dje leu ei. No, 30%. Ke men ta nifiká Ku mi kue, ta mi bisa ku ta mi bisa 240 kilometer pa mi por partié mas lie pa bo. 30% di 240 ta 80. Ken tin 80 kilometer di kaminda ku ta hopi malu. Kiko e men esei? Esei ke men ku mi mester tin un plan pa mi drecha 80 kilometer di kaminda, kada kilometer di kaminda ta mas of menos un mion. Ke men di ku bo tin un kaya di shen meter, ku mi mester bay drech'é, e ta kosta mi 100.000 eldo. Si e ta 200 meter, ku mi ke drech'é, e ta kosta mi 200.000 eldo. Ke men di ora bo bisa mi drecha mi kaya, eigenlijk mi ta bisa bo, ok, abo ta haña 200.000 eldo pa bo san kaya aki. Dus, ban bèk, mi ta yega, mi ta keda gewoon riba e 240 anto ku 240, 80 ta hopi malu. Di e 240 ei, òf di e totalidat ei, por ta un 20% ta bayendo den direkshon di malu. Ke men di, kiko bo tin ku hasi e ora ei? Anto mi ta, esakinan ta kosnan ku e ekspertonan ta bisa mi. Loke ku nos tin ku hasi ta sòru pa esnan ku ta bon keda bon, sòru pa esnan ku ta bayendo di na malu, esunnan ku ta ménos bon ta bayendo malu, nos tin ku sòru di maske ta ku tin un scheur aden, yena e scheur. Hasi kiko? Want'é! Want'é! Anterior nos tin ku traha strukturalmente riba e 30%. E 80 kilometer, ke meni ta ku mi bisa bo 80 kilometer. Nos a sali sali afó awor aki ku ta 90 kilometer nos mester bai drecha. Ke men di ègt drecha, ke men di drecha ke men saka e fundeshi, pone kiko, etcetera. E ta nifiká nobenta mion e ora ei. Bo a komprendé? Anto e nobenta mion e ora ei mi tin ku bin ku un plan. Mi tin ku bisa pueblo di Kòrsou mi ta bai drecha nobenta kilometer di kaminda. Anto tabata tin un tempu ku bo ta tin wegenfonds kaminda ku den tempu di bestuurscollege a disidí ku e motorrijtuigenbelasting ta mas of menos kuarenta mion bo ta haña pa aña. Fe dje bo tin ku drecha kaminda, bo tin ku hasi yen kos. Pero anto esei a bai den un asina yamá wegenfonds e tempu ei. Anto e ku e intenshon pa pone plan ei anto bo ta traha bai drecha kamindanan. Anto e si nos lo tabata kla. Pero na kaminda mester stòp ku wegenfonds pa hopi motibu. Na 2013 a stòp kuné pasobra e minister dje tempu ei di finansas a bisa, Warda, bosnan a tuma e desishon e tempu ya, pero e no ta korekto. Pasobra motorrijtuigenbelasting, e belasting di outo einan, no ta un bestemmings belasting. Ke men ta nifiká ku no tin pará ku e sèn ei bo ta bai but'é apart pa bo atendé ku kaminda. E tempu ei nan a tuma e desishon pa stòp di manda sèn den Wegenfonds. Anto e ora ei ami ku mi tin tur e outonan ei tin ku bai meskos ku tur otro minister bai pidi Ora di presupuesto, mi mester 25 mion, of mi mester tantu mion, of mi mester 40 mion. Mi bisa mi, no, bo pon e 40 mion, bo pon e 15, of bo pon e 25. Anto ke 25 ei mi tin ku bai wak kon mi ta hasi pa mi haña chambuká decha kaminda. Awor señora Sita, ya konkluyendo, pasobra nos tin ku sera, pero e sistema di traha of drecha kaminda no por kambia pasobra mi a yega di tende hende ku konosé di e materia ku ta bisa E sistema di pone greis kiko kiko y pone asfalt e ta masha bunita, kisas un tiki mas economico pero bo tin cu hacié cada cierto tempo, si bo ta pone beton y riba e beton bo ta pone asfalt e ta mas duradero, e ta algo cu boso a considera? Si, m'a comprende cu e beton ta hopi caro, hopi caro mes. Pero a la larga no ta no ta no ta resulta mas. Si, pero a la largo, pero Ku e ta kosta bo hopi sèn awoki, anto bo tin nobenta kilometer pa bo e drecha. Ku awor aki, por ehèmpel, den e asuntu di hervorming, di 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 reforma ku Hulanda aki, einan ta e chèns pa nos ban wak kiko nos por hasi na un manera strukturá pa por atendé ku kaminda. Pero ya, esei ta puntonan ku bo ta bisa, esei ta kosnan nobo pa bini kuné, anto ku bo por handle ku e situashon aki. Un di e preguntanan ku mi kier a hasi, lamentablemente tempu a yega na final, pero ku mi ta lag'é pendiente pasobra señora Zita Jesus Leito di aki un dos pa tres siman tin ku Ibiza, anto nos a bolbe topa. No, di ke manera tur e akuerdonan ku Hulanda ta benefisiá e karteranan ku señora Zita Jesus Leito ta manehá, pero mi ta kere nos tin ku lag'é pa un otro programa. Nos a yega na final, pero mi ta tòg kontentu ku señora Zita a haña tempu den e dianan di kore kore aki den tantísimo kos, pero danki pa aseptá nos invitashon. Un plaser. Na ordu. Placer y na bosnan tambe danki pa e sintonia. Te na nos proximo programa pa nos topa e bisa otro. Bon nochi Corsou. Tele Curaçao.